martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parngoluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Asi maroham dihami, todim tod di parbadiyay na mangingani roha do pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huatu sihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita di minggu sadarion, minggu seksagesima, imana tersurat di buku Sada Musa 12 ayat sada 1 ayat 5. Sada Musa 12 ayat sada 1 ayat 5, takas mata payhutihu di rohata hujaha madihita. Dungi ninna Jahoba mamadok si Abraham. Bukas maho siatano hagodangamu, dohot sian hatubuamu, dohot sian bagas ni amam, tutano si patuduhonok kutuho. Hubahe peho gabe bangso na bolon. Jala pasu-pasuok kumaho. Jala pabalgaok kuguarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuok kuhamu. Jala pasu-pasuok ku akan nama masu-masu ho. Jala toruok ku akan nama murai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho. Saluhut aka bangso di tanoon. Jadi bukas si Abram. Songon nani dok ni Jahoba tu ibana. Bukas dohot silot. Udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram. Dinabukasi ibana sian Haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai jolmanai. Dohot silot. Anak ni hahanai rodi sudena sinamot samot nasida dohot jolma aka nati nohor nasida di Haran. Jadi bukas manasida laho tutano Kanaan. Jadi dung tolhas nasida rodi Kanaan. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, masay jod do namasa di pardalanan ni ngulut taon, holan ikon na di rohatay niyan saut. Alani takas dohita disungguli, marhite sada berita masa. Pensiun nama sahalak ama, ulaon na tukang bangunan. Terberita do amat taon, tukang bangunan na macay uli, jala denggan jama-jamana. Alay ala naung matua ibana, disakapi ibana ma asa masohot ibana sian ulaon nay. Jala adorang so pensiun ibana, dipasaha ma pangiduan nay tu pimpinan na. Alay dipangidoho pimpinan na ido adorang so pensiun amatay asa dipajongjong mamuse sa danay bagas ima songo pangiduan na perpudi. Matsay lungod don yan rohani amatay. Ala salah satu pekerja na terbaik do amat tanana yang pensiuni. Dudukon jala dioloy amat tayo pangiduan ni pimpinan nay. Nang pe borak donian dihilala ibana. Alay ala ina mapangiduan na perpudi badiulahum ma ima didok ibana di bagasar rohana. Diulahod do nama pauli bagasi. Alay dang siar rohana be diulahon. Ay na tu na pensiuni na marohana.
dikarejoi ibana pe alai asal-asalan nama dang songo perkarejuan nana sailaon di patupa ibana. Dang marsitutu be ibana asal masidung ima di pikiran. Dung dapot tikina sidung ma bagas na pinajongjong nai nang pe dang maksimal hasilna. Di pasahat tukangi ma kucinai tu pimpinan na. Alai laos di pasahat pimpinan ido muse kucii tu tukangi uhut didok. Om mahadiah tuho. Alamat saideng gaddo kinirjam na salilingon. Alani di bagasan las ni rohakku hu pasaha ma bagasot tuho doho tu sude keluargang asaboi sonak kamu miat dison. Ubegei tung tarsonggo situ ma amatai. Au sugari di boto ibana na tu ibana bagas nai iko macadeng gabbay nonna. Laos di sol-soli ibana do aladang burju ibana mangulahon pangoloyon nai. Alani amang inang huria na hinakolongan ni hatta. Toktong malas rohata mangului hata dohot pajawon ni Tuhani. Dapotan asi ni roha dohita molo uduk kita mangului hatana. Domutusido nanaing pasahaton ni turpuk jamita sadarion tuhita. Marhite topik na mangodolhon di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu ngolutta. Atong ahado narikopa tu pauta asa boy hita tutu gabe pasu-pasu manang didia pehita maringanan. Na perjolo di jauh manadikon na mangihoti ngolu na di Portibion. Di jauh manadikon na mangihoti ngolu na di Portibion. Molo tasigati sada musa 10 sada di patarida hoddo disi naung lampistar jolmai. Nunga maju ujui pamikiron ni jolma di bidang teknologi. Alai nunga boy nasida menjadihon ala banguna siatano na gionaran na batu bata. Alai dada na pasanga podde bata di bahin nasida hamaloon nai. Dang pabalgaho guar ni Jahoba di bahin hamajuon ni teknologi na pabalgaho guar nasida do. Ala hamajuon na namar pikiri madabu majolmai tu gijang ni roha. Ala ni muruk ni debata digaor ma perhataan ni jolma gabedang marsiat tusap benasida gabe sudak nasida paulihon tukup di Babel ima bikas na marsera jolma di Portibion. Alai nang pe di paserak debata jolmai dang sudak debata patulus sosakapna mabay sonang jolma. Dipilih debata do si Abraham siat tonga-tonga ni jolma na mga sakok kamaloon nai. Asa bukas sian haran tutano si patuduhonon ni debata. Dang lomorohan ni debata lamadaw jolma sian ibana. Alani madijo si Abraham. Si suruon na madjo sude jolma madjalo hasonanga siat debata. Dada ala hading ganon ni si Abraham. Ubad dipilih debata ibana. Tung sa guru di lomo ni rohani debatado pamilitoni. Holan ala asini rohani debatado ubahed di jauh si Abraham. Ai sian tonga-tonga ni jolma namar sobbatu debata si lebado ibana di jauh. Huria na hinaholongan ni Tuhatta di jauh jala dipilih debata si Abram siat tonga-tonga ni jolma namar seraki. Asa suruon na pasauto sakapna. Naung tibuhian disakapi debata. Pajauon parsahahalahanon di mana di pasah debata tu si Abram. Alai nang pe pajauhon parsahalahani tu punguan ni hajol maud do sakap ni pajauoni. Ima na ginwaran na bangso na bolon. So na tersurat di ayat 2. Dohot luhut akka bangso na ditanoon. Ima na di ayat tului. Basa pala si Abram di jauh debata. Da keluarga ni perbegu do ibana, rahasia jala kebebasan ni debatado manodo si pilitonna. Alai sa urdo do pajawon ni debata dohot reaksi panguloyon ni jolma. Au bohado adok kalak na asing di jauh debata ujui. Alai si Abram do na mangalehon alus olo.
ola guar nama na terberita jala haulu on naima na menguhir lembaran sejarah heluau di badan narobi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, domu tu suku-sukun, buasa apala si Abram di jauh de bata. Tamado huria batak pahusor-husor koni, merhite na pahosikon suku-sukuni. Basa tu ngapala halak batak na suhi inganan nai, nani haliangan ni parugamo na asing di purba, dang sina, pasti madohot utara, roroon ni debata, gabisa ada huria na homogen di Indonesia. Rikot suku-suku ni pahusor-husorota, asalam argadi rohani huria, Kristen Batak, balgani asini rohani debata. Anggiat marhitei lambar situtu halak Batak, gabe halak Kristen na misionar. Pajawon ni debata, mangigil haradeon makar hari ihot-ihot ni perluaton. Tanoha godangan, ima panatisme kedaerahan. Ihot-ihot ni tanoha tubuan, ima kesukuan dohot parmargaon. Dohot sian ihot-ihot ni bagas ni amam, opungmo, ima aka pangalaho na mangihoti ngulu ni jolma. Sian aka hasomalat dohot na hinanguluhon na si ganupare. Sian ima di jauh debata haruar si Abram. Haruar si kasomalan. Sian ruhuk-ruhuk ni parsaura portibi. Sian ruhuk-ruhuk ni pardongat tubuon. Sian ruhuk-ruhuk ni haportibion. Laho madda potot parsaoran na ibaru ala hapor siau tu debata. Dang namadok nahipal akan naginwarani ditulak debata. Alai dipikiran ditikina dipangido di jolmai haruar sian pangalaho portibi na mga bati sakap atuan ni debata. Mangarumari diri marhite na manadikon hasomala portibi madapot tongolu na ibaru tu sakap ni debata. Haruar siang ngolu naginohan ni hagiot tajol maon tu ngolu naginohan ni sakap ni debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Dipangido debata haradeon mamulus dalan na sobinoto tu dia. Alai takas ni hapos at tujuan na. Dang namadok da somer tujuan perdalanan ni. Alai takas do debata ubotosa. Dohot patongot to tujuan ni perdalanan ni. Ima tutano si patuduhonon na. Manang ditano dia pe anon si Abram maringanan tano ni debata dui. Dang tano ni lueti manang si Abram. Disido hataridaan ni pos ni rohani si Abram manguloi jojo ni debata. Bulus rohana manguloi jojoi. Atik pe dang diboto di dia tano si topoton nai. Dipangido debata bulus ni roha maka porseai baga-baga na maol atusan jala na maralo tu pikiran ni jolmai. Di baga-baga hod debatado si Abram gabe bangso na bolon. Hape so adong be kemungkinan ni si Sarai maranakon. Jala si Abram pe nung nga 75 tahun umur na ditiki. Dang masuk tu pikiran ni jolma baga-baga ni debata mangalehot tano tu si Abram. Ay ditiki modding si Sara manuhor tano do si Abram bain hinaborna. Alai bulus do si Abram maka porsiai saluhut nai. Alani i di jauh debata si Abram haruar siap pangalaho nama ngihoti ngoluna jala borhat tungolu na ibaru. Di jauh debata halak Batak Kristen haruar sian ihot-ihot ni adat dohot siak kasomalan nama bait tarhapit akan napogus. Di jauh halak Batak Kristen haruar siak gijang ni roha toal jala mardala tungolu na marhase repon. Di jauh halak Batak haruar sian ihot-ihot ni adat si jolo-jolo tubuh jala mardalan tungolu na marsiha holongan. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na padua homma. Asa gabe pasu-pasu nguluta di jauh hita mangarahon na asing. Baga-baga na madok gabe bangso na bolon mangojar si Abram manguloy jauh-jauhi. Margogo si Abram manguloy jauh-jauhi ala ni ojar ni baga-bagay. Di pahehe baga-bagay di iba na pakirimon na umatehian. Ima si hol ni roha marianakon.
ala ni baga-bagai gabi margogo ibana borhat manguloi jauh-jauhi. Di paula debata tuntutan ni na pajongjong tukup di Babel doho sakap pabelgahu berita ni jolma. Di papeak sita-sitana na pabelgahu berita ni jolma itu hapiahanna. Dang jolma na mangaleo kabelgaun ni goar debatado. Ima na marhapatean tuha-tuaun ni sadok jolma. Takas do terida habelgaun ni goari. Ima na perjolo sanga do balga guar ni bangso Israel, poparan ni si Abrami, pola do dihabiari sude bangso na di portibion, tungpe marmek-mek muse bilangan na. Binahen ni parukilon na, anggo guar nai toktong do barit terberita sahat tutikyon. Paduahon guar Abram manang Abraham lapatan na, ayahku tinggi, letter H na disoloton di tonga-tonga ni guari mangodolhon hati boon na. Mangolu do toktong guar Abraham songo simbol ni haporseaot tu debata. Dihalak Yahudi, dihalak Silom, songo ninang dihalak Kristepe. Haporseao ni dipatehot tu pinoparna. Marsudut-sudut nama bahet terus mangolu padohan tri sudut. Ima debatani si Abraham, debatani si Ishak, doho debatani si Jakob. Disodo habalgaun ni guar Abram na fundamental. Patuluhon, alayang go habalgaun na manoktong, ima na martudu-tudu tu Kristus di padan na ibaru, na makakam sude bangso na di portibion. Ima habalgaun ni guar na ni ihotan ni hubungan genealogis, parmudaron, dohot pakilalaan ni halak Yahudi doho ala Arab na madok. Si Abram do opunami. Habalgaun ni guari di padan na ibaru, ima ala ni ihotan ni mudar ni Kristus. Huria na hinaholongan ni Tuhata, dang say holan habalgaun ni guari, patadahon na pinili ni debata. Ay boy do balga guar, jalagok hamoraun, alay dang tarpasu-pasu be. Taruli pasu-pasu, lapatan na toktong sonang rohana, ala di odingi jala di ramoti debata nguluna. Pasu-pasuon na nama masu-masu si Abraham, jala buraan na nama murai si Abraham. Tarida doi di pardalanan di bangso Israel. Manangise na mga bati pardalanan na sida di lekseho debatado. Alay manangise na mangurupi pardalanan na sida dapotan asi ni roha siya debata. Tudu-tudu doi tu bagasa pangaramution ni debata di huria Kristen na marseraki. Sikap ni si Abram manguloy padjowo ni takas do ala haporseon na di debata. Ay manang didia iba na pajupang rohot debata. Say disido iba na pajongjong langgata pamiliat tu debata. Pakirimon na di baga-baga ni debata. Toktong mangaleho karinggaso di iba na marsaor. Pasahaton hamoleteo tu debata. Songon bangso Israel na marserahi. Songonido bangso Batak di Indonesia. Nunga jongjong huria Batak di akapulo na di Indonesia. Di patuduhod debatado akaluat si inganan ni halak Batak. Nunga merdalak kalak Batak songo si Abram naborhat tutano kanaan. Tu akka pangaratuan nabi gabi didai pangabahad di ngulu na dinggan. Nama baik kalak Batak gabi pasu-pasu di akka pangaratuan nabi. Natorus dope merdalak kalak Batak songo si Abram masa kini marhite parjongjong ni huria ni Kristus dia kalua pangaratuan ni halak Batak. Di baga sa pardalanan ni halak Batak songon na porsia di Kristus di bolus dodalan nagok parukilon ala haporsion na di Tuhani. Marukil uju pajongjong bagas joro ni Tuhani. Marukil di parnguluon ala hadirion na si ihuton Kristus. Huria na hinaholongan ni Tuhata na parpudi jalan na patuluhom ma. Asa gabi pasu-pasu nguluta di jauh hita. Asa gabi pasu-pasu tu portibion. Takas do gabi pasu-pasu si Abram di jolma na asing. Patardoi di ngolu ni si Abram. Dihilala pangisi ni kanado panupak ni kehadiran ni si Abram di luat nasida. Akup ni ditupak debatado tangan ni si Abram. Peluaho nakabangso nagale siat tangan ni
ka bangso na gumogo di parporangan. Pajawon na individual tu si Abram makorko paso-paso na universal. Ay siyan si Abram na pinasupasuido haroroan ni Jesus Kristus nagabi haluaw doho paso-paso di sadok hajolmaon. Molo didok Jehovah tu si Abraham gabi paso-paso ho dang ala adong si bahenon ni si Abraham dang ala adong artana dang ala jabatan na alay ala hauduhon na do. Boy si Abraham gabi paso-paso ala porsia iba na tutuhani. Dang masuk tu pikiran ni si Abraham, tu pikiran ni Jolma baga-baga ni debata na madok. Ubahe peho gabe bangso na bulon. Hape nunga 75 tahun umur na ditikii. Jala 65 tahun si Sarah. Alay nang pesongoni dang didok. Siya dia dalan na nunga menopause par di hutakku. Alay porsea do ibana gabe bangso na bulon. Porsea do ibana na pasu-pasuon ni debata ibana. Huria na hinaholongan nito hatta. Gabi pasu-pasu do si Abraham di si Lot. Alasay merbedai parmahan ni si Abraham do parmahan ni si Lot. Gabi pasu-pasu do si Abraham di si Lot. Didok tu si Lot. Yaho tu siamun au tu habirang. Yaho tu habirang au tu siamun. Sikap nai gabi pasu-pasu mangalehol las ni roha. Gabi pasu-pasu si Abraham dipangisi ni huta Sodom do Gomora. Gabi pasu-pasu si Abraham di si Abimelek. Gabi di pamalum debata si Abimelek. Dohot jolmana, dohot akan naposona buru-buru. Gabi tubuan anak nasida. Halatangiang ni si Abraham. Gabi taruli pasu-pasu si Abimelek. Uria na hinakolongan ni Tuhatta. Marhite jamita sa darion. Disungguli hita sa luhutna, disungguli HKBP, disungguli hita na porsea di Tuhani, mangulahon pajowoni, gabi pasu-pasu di portibion. Atong uduk mahita majakon pajowoni, uduk mahita mangulahon hata ni Tuhani. Asada pota pasu-pasu ngolutta nakita pe gabe pasu-pasu nang tuhu maliak kita jala di dia pe hita tahe maringanan. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba naung papatarhon asini roham tuhami marhite-hite hatam nabadiai. Pasu-pasu hatami marurat jalamiat di rohanami asa dipatau hami Tuhan marparangi nadinggan gabe pasu-pasu musengulu nami manang di dia pehami mangalaka jala manang di dia pehami Tuhan maringanan. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami tangihom ma Tuhan pangiduan namion. Amin.